kemana-mana dia ikut. Lihatlah, mana kucing aku ada 10 kan, jadi kalau ikut semua kayak bodyguard di belakang. Dan orang-orang tuh pada takutnya pas ngintil itu kan banyak sepeda ya, dia itu takut ketabrak gitu loh. Soalnya aku trauma berapa kali kucing aku ketabrak, bahkan matanya keluar, belum juga berdarahnya, kadang masih hidup tapi cuma sampai seminggu, kan nggak tega banget. Apa aku dikira maknya kali ya? Adalah aku duduk doang, dia itu udah pangku. Heran banget. Dari apa? Nggak mau.